κύριο. Έτσι, όχι, είναι Έλληνα, ο κύριο Αφρόφη. Ο κύριο δεν θα αφήσει το δίκτυο για να φύγει όλο αυτό. Μετά την τράπεζα θα φύγει να λέει αν είναι δίκτυο το πόδι. Θα πει να το μάρα. Μην κάνει το ούτε το φίλο μου, Ρόκη. Οπότε. Φρέσ! Ναι, θα τα πω για τα σύντα, θα τα πω για τα σύντα. Θα τα πω για τα σύντα. Θα τα πω για τα Θα κάνω. Ωραία, θα κάνω. Θα κάνω.
Það er alveg líka hérna. Hann getur margir meiri minna en 200 og 90 kíló til Ríkar Ríkarsson. Þetta er að hægta styrir að þýtt í stöðunni á Ingvari. Þegar hann bók 300 í Lars Leifar, þá byggjaði hann alveg vinni í 385. En hann er bara hrikalega núna. Það veit það að ef hann ætti að taka við 300 hita, þá var þetta lána að styrir að þýtt. 290 kíló, Ingvar Vistar sinn, Teflonu meti 180 kíló á gæðan nakla. 290! Kom Ingvar! Það var spennið! Það er út kallan! Ingvar hefur ekki farið í stokk í heilt ár. En það er að dusta sér, svo þeir reyði í fyrstu. Ingvar! Ingvar! Kom og svo. Upp! Já, já. Takk. Þú séu, greinlega. Það er að þetta hóður stóð fyrir það. Það er að þetta hóður stóð fyrir það. Það er að þetta hóður stóð fyrir það. Það er að hægt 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 að hæg